Hún er blessuð og sæl, við þykir afar vænt um það að fá að koma til ykkar hérna í kvöld. Þetta erindi hefur yfirskriftina merking og hlutverk messunar í bænalífi og tilbeiðslu safnaðarins. Og það var séra Gunnlaugur sem var sett í mér þetta verkefni fyrir að sinna og ég honum þakkláttur fyrir það. Ég hef alltaf ánægja því að ekki endilega gera það sem hann segir en að tala þetta. Jesús sagði því að hvar sem tveir eða þrír eru saman komnir í mínu nafni, þar ég mitt á meðal þeirra. Og við síðustu kvöldmáltíðina sagði hann, gjörið þetta í mína minningu. Þó að undirskrift auglýsingar guðsþjónustu sunnudagsins sé venjulega pressins eða sóknarnefndarinnar, þá er það engu að síðu trú kristins safnaðar að Jesús sjálfur kalli söfnuðin saman til messu og sendi hann þaðan út til þjónustu. Þjónustu við Guð og við náungan. Inntak og eðli hverrar guðsþjónustu og samkomu kristins safnaðar í nafni Jesú Krists er að Jesús kallar fólki til sín og sendi það út. Það má segja þetta öðruvísi. Hann kallar það til sín til þess að senda það út. Kristniboðsskipunin sem við köllum svo, það síðustu af Jesú Krists á jörðu áður hann steig upp til himna, samkvæmt vitnisburði hinna fyrstu votta hans, voru þessi orð sem okkur eru á hjarta kunn og kær. Allt vald mér gefið á himnu og jörðu, farið því og gjörið allar þjóðir að lærisveinum, skýri þá í nafni föður, sonar og heilags anda og kenni þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Sjá, ég með yður alla daga allt til enda veraldar. Í þessum orðum felst sendingin út til heimsins og þjóðanna og einstaklingana og kallið fram fyrir Guðs auglit til Jesu nafni inn til skírnarinnar og uppfræðslunar og tilbeðslunar. Þessar mundir það sameiginlegt áhyggjuefni allra kristinna safnaða í Evrópu, fyrst og fremst, að þeim fer fækkandi sem sækja almenna guðsþjónustu og safnaða síns, hvert sunnudag, að þeim fjölgar sem segja sig frá kirkju og safnaðar aðild og jafnframt fækkar þeim foreldrum sem bera börn sín til skírnar. Þó að þetta sé mest áberandi víðast hvar, þá eru samt mörg merki þess að þessi þróun síðustu ára sé að snúast við. Ástæða dvínandi kirkjusóknar gæti við einföld. Það að þessi þróun merki dvínandi trúarþörf og eða að fólkið sem þó myndar söfnuðinn, það skráðir meðlimir, tel ég ekki lengur að trúar þörf hans verði svalað þar. Sér þetta rétt, þá nauðsynlegt að endurskoða merkingu og gildi þess að vera skráður í söfnuð, samkvæmt hinni norður-evrósku venju sem við erum hluti af, en horfa í vaxandi mæli til þeirra fyrst og fremst sem vilja vera lifandi söfnuður dag frá degi og axla ábyrgð vegna trúarinnar í söfnuðu sínum og þetta jafn eðlilegt og sjálfsagt að iðka og rækta sitt trúa samfélag við Jesú Krist og trú systkini sín í hvert sinn og þau eiga kost á kirkjugöngu. Það bendir bara almennt séð ekkert til þess að trúa þörf vinki. Kannanir sína með að þeirra fjölmörgu sem engin trúar tengsl hafa í gömlu Austur-Evrópu, þar sem kristni var útrýmdað með markvissum hætti eftir síðari heimstri öld, þar vex bænalíf. Bara svona til upplýsingar er því menn hafði ekki hlaðbergi. 1961, þegar múrinn var reistur sem skipti Þýskalandi tvennt, þá voru það bil 90% íbúana fyrir austan múr kristin í kaþólsku kirkjunni og móðurlandakirkjunni. Þegar múrinn féll
1989, aðeins 28 árum síðar, þá voru eftir 25% samtals í báðum þessu stóru kirkjudeild. 25%. Ég var í Magdeburg í fyrra, þar eru 11% samtals kristin, 7% og 4%. Ég var í Amsterdam, eru hvað 20 miljónir eitthvað svoleiðis, 4% íbúa í Amsterdam til þeirra einhverri kirkjudeild. 4%. Þörfin fyrir eitthvað, sem sagt, ég var að endtaka það að það vex sem sagt bænalíf á þessu svæði núna. Þörfin fyrir eitthvað sem stendur utan og ofan við því daglega og persónulega. Eitthvað sem sterkara en maður sjálfur og tilbúið að gefa af styrk sínum þeim sem það býður. Þessi þörf vaxandi. Hún leiðir af sér bænalíf sem ekki tengt kirkju, söfnuð eða kristni beinlínis og í því felst alveg ný áskorun til kristninar. Ég nýt þeirra blessunar að geta bjargað mér á þýsku og þess vegna hefði verið boðið til að vera á fundum út í hjáar, bæði á sínandu evangelsku kirkjuræn í Þýskalandi og síðan á biskupafundi í lútherska biskupanna, þar sem þetta vatur endra. Við stöndum frammi fyrir nýrri áskorun af því að bænalífið verður til af því bara og tengslið vandar og því þurfum þá að finna tengslið til þeirra. En þessi staðreynd hún minnir á það sem við heyrum í frásögn postólasögunar í 17. kaflanum. Þá stíg Páll fram á miðri Aresar hæð og tók þér máls, Aþeningars, þér komi mér svo fyrir sjónir að þér séu því öllum greinum miklu trúmenn, því að ég gekk hér og hugði að helgidómum yðar og fann þá meðal annars altari sem á ritað ókunnum guði. Þetta sem þér nú dýrkið og þekkir ekki það boða ég yður. Það verðum orðum, þetta nýja krafa til okkar gagnvart þeim sem biðja og hafa ekki fengið. Í kynningu þessum fyrirlestri stendur að fyrirlestarinn sem var nýlega á Allsherjarþingi Samtaka Evangelískra kirkna í Evrópu muni í þessum fyrirlestri annars vegar varpa ljósi á glímu hinna evangelísku kirkna í Evrópu við þessar spurningar en hins vegar draga fram markmið, mikilvægi og tilgang messunar í bænalífi og tilbestu kristins safnaðar sem einmitt í messunni mætir frelsara sínum sem söfnuður en ekki aðeins sem einstaklingur í sínu persónulega trúarlífi sem hann þó gerir sannarlega og líkast til fyrst og fremst. Við svo skemmtilega til að þessum spurningum verður ekki svara nefn í einu lagi. Góð sískin. Fátt okkur betur þert á orðum ritningarinnar en sem hver messa endurtekur en innsetningar orð heilara kvöldmáltíð. Drottinn vor Jesús Kristur tók brauði nóttir sem hann var svikinn, gerði þakkir og brauð það og gaf lærisveinum sínum og sagði þetta líkami minn sem fyrir yður gefinn, gjöri þetta í mína minningu. Sömmulegis eftir kvöldmáltíðina tók hann kalekinn, gjörði þakkir, gaf þeim hann og sagði drekkir allir hér af þetta kalekurins nýja sáttmála í mínu blóði sem fyrir yður úthellist til fyrirgefningar syndana, gjöri þetta svo oft sem þið drekkir í mína minningu. Þessi orð byggja á vitnisburði postulanna og guðspjallamannanna. Eru Páll postuli ritar í fyrra bréfi sínu til Korintumanna metið sjálf það sem ég segi. Bikar blessunarinnar sem ég blessum er hann ekki samfélag blóð Krists. Og brauði sem ég brjótum er það ekki samfélag líkama Krists. Af því að brauðið eitt erum ég hinn mörgu eitt líkami því að ég eigum öll hlutdeild í hinu einu brauði. Og Páll ritar í sama bréfi því að ég hef meðtekið frá drottni það sem ég hef kennt ykkur, nóttina sem drottin Jesús var svikinn, tók hann brauð, gerði þakkir brauð þá og sagði þetta líkami minn, gjöri þetta í mína minningu. Sömmulegis tók hann og bikarinn eftir kvöldmáltíðan og sagði þessi bikar hinn nýji sáttmáli í mínu blóði, gjöri þetta svo oft sem þér drekkið í mína minningu.
Og síðar segir Páll: Hvert sinn sem þið etið þetta brauð og drekkið af þeim bikarnum, boðið þið dauða drottins þangað til hann kemur. Hver sem etur brauðið eða drekkur bikar drottins á óverðugan hátt verður þess vegna sekur við líkam og blóð drottins. Hver maður prófi sjálfan sig áður en etur á brauðinu og drekkur af bikarnum, því að sá sem etur og drekkur án þess að gera sig grein fyrir að það líkami drottins sem hann etur og drekkur, hann etur og drekkur setir dóms á fellis. Ritaði Lúkas að guðspjalli og er stundin var komin gekk Jesús til borðs og postulati með honum og hann sagði við að hjartanlega hef ég þráð að neyta þessara páskamáltíðar með yður áður en ég líð því ég segi yður eigi mun ég fram að neyta hennar fyrir nú fullkomnast í Guðs ríki. Og tók hann Kaleb gerði þáttir og sagði taki þetta og skipti með yður því ég segi yður hérðinni frá mun ég eigi drekka af ávexti vinnviðarins fyrir nú Guðs ríki kemur. Hann tók brauð fyrir þakki brauð það gaf þeim og sagði þetta líkami minn sem fyrir yður gefinn gerir þetta í mína minningu. Eins tók hann kalikinn eftir kvöldmáltíðan og sagði þessi kalikur einn nýji sáttmáli í mínu blóði sem fyrir yður útelt. Marteinn Lúther byggði sína kvöldmáltíðan guðfræði fyrst og fremst á þessu tvennu. Í fyrsta lagi á því þegar Jesús sagði gjörið þetta í mína minningu og þegar hann sagði að hann braut brauðið þetta líkami minn sem fyrir yður gefinn og þegar hann rétti þeim kalikinn þessi kalikur einu nýju sáttmáli í mínu blóði sem fyrir yður útfellt. Þetta fyrir yður, fyrir ykkur, varð megin áhersla lúterskra kenningar og sakramenti kvöldmáltíðarinnar. Jesús sjálfur réttur okkur brauð og vín til að við neytum af því að líkami hans brotinn og blóði hans útdelt fyrir þig og fyrir okkur. Hann kallar okkur til sín í messunni til þess að næra okkur með þessari gjöf svo hann geti sendt okkur út til þjónustuna við náungan og þar með við Guð. Nákvæmlega þetta kjarni málsins. En áður en að þessu kemur í trúarlífinu hefur margt gerst sem ræður úrslitum framhaldið. Við megum aldrei gleyma því að fyrirbænin, trúariðkunin í sinni smæstu einingu sem hefst þegar foreldri biður með eða fyrir barni sínu er aðsta og viðvarandi tilsjónar skilda kirkjunar. Án hennar er engin kirkja. Það er vegna þess að með því er lögð leiðin frá heimilinu til kirkjunar, frá fjölskyldinu til safnaðarins, frá foreldrunum til Jesú Krists, sem í senn er móður, faðmur og föður kné Guðs dýrðar. Við megum heldur aldrei gleyma því að hinn minnsti neysti geymir í sér kraft hins mikla elds og að veik trú hefur sama aðgang að Guðs ríkinu og sterk. Ekkert getur komið í stað þeirra bænar orða sem leita fram í huga og á varir hvers og eins. Orðin ábyrð og hlutverk eru merkingafull orð. Á bakvið þau geta verið önnur tvö, köllun og þjónusta. Ábyrð og hlutverk í starfi safnaðanna í kirkjunni byggir á því að þar býr að baki heila og köllun til heilarar þjónust. Jesús Kristur kallar kirkju sína til starfa. Kirkjan er starfandi samfélag lifandi trúar. Hún er samfélag þeirra sem skýrð eru til nafns Jesú Krist og þar með heilagt félag allra skýrðra og lifandi líkami Jesú Krist á jörðu. Eðli og inntak og grundvöllur kirkjustarfsins er Jesús Kristur sem kallar börn sín saman og sendir þau út. Einfaldast er að sjá þetta fyrir sér í sakramentum kirkjunar. Miðja guðsþjónustu lífsins er heilög kvöldmáltíð. Jesús býður til borðs, hann kallar saman kirkjuna. Upphaf kristni lífsins er skírnin
Skírnin felur í sér sendinguna með boðskapinn lífið með Kristi og í Kristi. Hann sendir út. Þetta tvennt innöndun og útöndun kristninar. Sérhver hópur sem kemur saman undir merkjum kirkjunar kemur saman í Jesu nafni. Það ekkert leyndarmál eða hulinn veruleiki og þess vegna enginn sérstök krafa að á það sé mynd í hvert sinn og tekið eftir starfa og vettvangi kirkjunar í safnaðar heimili, í kirkjugarði eða í kirkjunni sjálfri. Það til dæmis enginn skylda að lesa bæn áður en súpan í safnaðar heimilinu löguð eða borin fram nema það sé innri skylda trúar en mannesku sem býtir súpana. Þessi huldi veruleiki trúarlífsins getur orðið til þess að trúarlífið sé líka hulið þegar það á að vera opinbert. Það raunni eini vandinn í samhengi trúarlífs og kirkjustarfs. Í hversu miklu mæli á trúarlífið að vera ríkjandi þáttur í kirkjustarfi? Hvernig hæfileg blanda trúarlegra þarfa og annarra þarfa í kirkjustarfi yfirleitt? Þess að halda sér við súpuna þá má segja sem svo að það alltaf góður síður að byrja hvert starf með bæn, líka það að búið til súpu, þar sem bæði beðið fyrir verkinu sjálfu og þeim sem elda og þeim sem síðan borða hana. Þó að það væri ekki gert, þá myndi það ekki teljast til vandrækstu synda, en ef súpan svo borin að borð alveg bænarlaust, þá má kalla það vandrækstu. En vegna þess að borðbæn afar fátíður síður á íslenskum heiminum og vegna þess að hverskinn samkomu haldtekur alltaf mið af þeim venjum sem þáttakendurnir taka með sér, þá vera alls ekki víst að beðið sé heldur yfir súpunni þegar hún kemur á borðið, né að gjafaranum allra góðra hluta sé þakka það sem þegið úr hans endi, og þjónar hans og þernur hafa lagað að kunnáttu sinni. Guðsþjónasta kristinna kirkju ennlega kendið sunnudaginn í því tilfelli sem hér ræðir og í áþekku samhengi þarf alltaf að skoða guðsþjónustuna í ljósi hversdagsins vegna þess að það þarf að samhæfa guðsþjónustu daglegra tilbeiðslu helgihaldi einstaklinga og fjölskyldna við þeirna almennu sundars guðsþjónustu safnaðar eins og trúar yðkun kynslóðan. Ég hef á öðrum stað og öðrum tíma orðað þetta þannig eins og það í eðli mannsins að næra sig og hvílast er það í eðli kristins manns að hafa samfélag við Guð og koma saman fleiri og færi til sameiginlegra tilbeiðslu. Því að, eins og hér að lesa áður, þar sem tveir eða þrír eru samankomnir í mínu nafni, þar ég mitt á meðal þetta, orði Jesú sjálfs. Eitt höfuð einkenni kristinnar trúar og trúar yðkunar að hún hvortveggja í senn félag á milli manna og milli manns og Guðs. Að trúin félagsskapur á milli manna kemur verið ljós í því að við byrjum ekki faðir minn, þú sem ert á himnum, heldur faðir vor. Hvort sem við byggjum sem hópur eða við byggjum ein. Í sameiginlega helgihald safnaðar þessi stefnumark alls kristni lífs í söfninu. Jesús Kristur sendir lærisveina sína og þar með einnig okkur og segir: farið út allan heim og predikið fagnaðar erindu öllu mannkyn. Jesús Kristur kallar lærisveina sína og þar með einnig okkur til máltíðar sinnar og segir: gjörið þetta í mína minningu. Þau sem höndluð hafa verið að þessum boðskap eru kölluð til þess að koma á fyrsta stefnumóti Guðs og manns í lífi nýs einstaklings sem borin í heimi. Innan sviga og mér kunnugt það að svona sonur minn sem fæddist klukkan 18:28 í dag fékk slíka bæn yfir sér ekki bara í fæddu, þetta líka áður hann fæddist.
Þetta stundum kölluð útöndun og innöndun kirkjuna eins og fyrir var nefnt. Þetta sakramenti hennar tvö og dýpstu leyndardómar trúarinnar og trúarlífsins. Allt annað byggir á þeim frá fyrsta andartaki til hins síðasta. Í grundvelli helgihalds kristinnar kirkju bæn og signing móður og föður yfir vöggu barnsins. Grunnurinn sem við byggjum á lagður með því að það sem við höfum tekið í arf, það gefum við börnum okkur. Leið að við þökkum Guði fyrir lífgjöf hans þegar við tökum á móti barni, þá hefst Guðsþjónustan sem aldrei lýkur. Undanfari hennar svo þökk sem stígur upp úr hjarta foreldris þegar að líf hefur kviknað í móðurkviði og hinn fyrsta bæn fyrir lífi og framtíðins nýja einstaklings. Það fyrsta helgihaldið í lífi barns. Svo fylgir signingin yfir vögguna og bænar orð fyrir nótt og fyrir nýjan dag. Allt sem síðar gerist, bænirnar og versin sem börnin læra, kirkjugangan, kristinfræðikennslan, fermingarfræðslan, æskulisstarfið, foreldrafræðslan, eldriborgarastarfið, miðar að sameiginlegu helgihaldi, frá hinni fyrstu signingu yfir vöggu til hennar síðustu signingar yfir gröf. Helgihald og trúa líf, lifir og nærist af helgihaldi heimilisins. En ef þessi eina klukkustund hinna sameiginlegu guðsþjónustu og sunnudegi ekki hápunktur í daglegu helgihaldi safnaðar og einstaklings, heldur fer ekkert annað helgihald fram í lífi hans, þá ekki von til þess að guðsþjónustan lifi og sé sótt og rækt. Bænin í kirkju óskiljanlega við aldrei er beðið bænar utan kirkju. Og varla mun nokkur fylgjast vel með lestrum úr ritningunni þegar tungutak hennar framandi af því að heyrandinn hefur aldrei lagt sig eftir því að læra það. Og varla ratar nokkur að valdi drottins ef það gleymst að sérkjör málsverður á jörðu þegin úr hendi Guðs. Forsenda Guðsþjónustunnar að til Guð sem hægt að snúa sér til og eiga samfélag við. Athöfnin sjálf byggir á nærveru hans. Kristur sjálfur nær og með honum allt það verk sem hann vann okkur og heiminum til hjálpar. Saga hans okkur til hjálpar, hjálpræði sagan, lifandi og virk, kjarni kristinnar Guðsþjónustu. Þegar hún rifjuð upp í Guðsþjónustunni, en leið okkar eigin saga vegna hinnar lifandi nálegaðar Jesú sjálfs. Orð og athöfn messunar fylgja þessari sögu og á sama tíma sviðsetning hennar og endurlifum. Í miðju helgihaldi safnaðarins því Guðsþjónustan, messa. Hún kann að vera með ýmislegu yfirbragði en innihald hennar einungis eitt. Jesús það sjálfur í miðjum hópi barna sinna. Í Guðsþjónustu safnaðarins tekur þú þér stöðu í hópi þeirra sem tilbyrja hann á himni og á jörðu. Söfnuðurinn hópur fólks á sömu leið til fundar við drottinn til hátíðar á himnum. Það stefnumark einkennir líf þess. Samkomur þeirra í nafni Jesú Krists helgast af því. Hátíðin sjálf, hinn komandi hátíð á himni, verður lifandi og virkri borð drottins þar sem mætast himin og jörð. Sá Guð sem hæst á himni situr hér á jörð oss nær, syngjum við á jólunum. Jesús Kristur, sá sem situr í hásæti himnanna, hér á jörð. Söfnuðurinn kemur saman á helgumstað og syngur Guði lof. Þeirri lofgjöð linnir ekki þó hringt sér út, heldur breytist hún í þjónustu við meðbræður og systur meðan dagur því að líf kristins manns og kristins safnaðars Guðsþjónusta. Það margt líkt með göngu okkar hins kristna safnaðar og göngu mannana tveggja sem forðum heldur frá Jerusalem til Emmaus. Hálgert í flótta og vonleysi vegna þess að Jesús þeirra var krossfestur. Jesús gekk til þeir á leiðinni, augu þeirra voru haldin svo þeir þekkti hann ekki,
En þeir námu staðar, þeir sendi hann ekki burt, þeir sneru ekki baki við honum, heldur rustuðu á orð hans og báði hann síðast að koma inn með sér og neyta með sér kvöldverðar. Og þá lukust upp augu þeirra og þeir þekktu hann. Jesús stöðvaði flóttan. Jesús bægði vonleysinu burtu. Jesús styrkti þá með návist sinni. Í hvert eitt sinn sem við göngum út kirkjudyr frá því hafa heyrt orð drottins og þegið næringu við borð hans, erum við send á slíka Emmaus-göngu. Send upp að hlið náungans með skilaboðin að hinn upprisni kemur sjálfur til að brjóta brauðið við borðið sitt og við eigum öll að koma. Og ef þeir eru gild forföll, þá erum við að fara að fanga með máltíðina. Því þetta hinn mikla kvöldmáltíð á himnum og jörðu og fossmekkur hinn er himnesku við endi aldana. Þetta er það sem gerist á sunnudegi í sameiginlegri messu safnaðarins. Og það sem gerist þar þarf að eignast endur hljóm í helgihaldi hinnar virku dag. Ekki bara að vegna þessa að ýmsir þeir sem taka þátt í kirkjustarfinu koma ekki til kirkju á sunnudeginu. Af margvíslegum ástæðum, heldur vegna þess að líf kristins safnaðar er Guðs þjónustu líf og alveg sérstaklega á virkum dögum. Í sjálfum sér aldrei neitt hverstagslegt við helgihald. Hverskyns helgihald kalla til veruleika sem er heilagur og hátíðlegur, líka mitt í gráma hverstagsleikans. Það sem aftur við er að helgihaldið má ekki vera eitthvað það sem er bundið við tiltekna daga, helgar og hátíðir. Helgihald verður að vera hlut hins daglega lífs, annars er helgihald sunnudagsins nánast eins og leiksýning eða tónleika. Hvort tveggja getur haft mikil áhrif á okkur og skilið eftir vali gildið innra með okkur, en við færum ekki konsert eða leikrit heima fyrir. Það sem sameinar helgadaga og virka, messuhald og hópastarf, starfsfólk og þáttakendur er bæn. Bænin sem er fyrirbæn með 100 nöfnum eða lítið andvarp og rauðu ljósi. Án hennar er ekkert trúarlíf, engin trúariðkun og ekkert kirkjustarf. Við höfum verið myndað það með alveg sérstökum hætti síðustu ára að það er að koma inn í landið flóttamenn sem vilja setjast þér að. Ég ætla ekki að ræða landamálið flóttamenn eða hælisleitendur sem fá lögformlega meðferð til að setjast þér að eða er vísað frá. Ég bara hugsa aðkomu fólk frá öðrum löndum sem vill vera hér og gera Ísland að sínu nýja heimalandi. Þessi staðrendi hefur neitt okkur til að hugsa það hvernig við náum tengslum við fólk sem hefur trúarlegan bakgrunn og trúarlegan þörf sem við gætum svala ef við vildum. En við teljum oftast að við höfum ekki forsendur til þess yfirleitt að leita þeirra heldur þurfum við að bíða eftir því að þau leiti okkar. Hvað gerum við það? Við getum hengt utan á allar kirkjur skiltin í orðinu velkomin á mörgum tungumálum. En svona skilti hefur enga merkingu nema bak við það sé manneskja, sé persóna sem mætir þeim sem svara auglýsingunni velkomin. Góðu vinir, þessar aðstæður sem snúað flóttamönnum og hælisleitundum setja okkur eigin leitað fólki sem vill vera með okkur í liði í alveg nýtt samhengi. Fólki sem tilir í þjóðkirkjusöfnunum er ekkert öðruvís en almennt gerist. Þar af leiðandi er að finna í þeim hópi svo ólíkar trúar hugmyndir að mismunur hinnar mismunandi kenningar kristinna kirkna og trúfélaga í heiminum er hverfandi meira við það. Með öðrum orðum, það þarf að nota alveg sömu aðferðir við að laða okkar eigið fólk til kirkju eins og þau sem eru ekki hluti af okkar samfélagi. Og bara því ég bý núna í Grímsnesinu þá leita stundum að hugana sem að Tómas Guðmundsson sagði í ljóðinu að hjörtum mannana svipar saman í Súdan og Grímsnesi. Og það gott að hugsa þetta sérstaklega vegna þess að
Við þorum alla að nefna það upphátt hvað mikið en Kristi fólk í heiminum sem ofsótt, fangelsaðan dóms og laga og strádrepið, heilu þorpið, meðal annars í súpa. Við glímum við spurningar það hvers fólk leitar og hvað það leitar og hvort það finnur það sem það leitar að. En við getum líka einfalda spurningan og spurt okkur sjálf, hvers leitum við? Það ekki víst að við séum mikið frábrugðin öllum hinum. Og það alveg víst að okkur ekki ætlað að skipta fólki upp í við og hin. Vegna þess að sú skipting markmið sundrarans mikla en ekki Jesu Krist sem sagði að við skildum vera eitt í honum. Ekki eins, sannarlega ekki eins, en eitt, eining í fjölbreytileikanum, vegna Krists og með Kristi. Hvers leitum við og hvers leitar fólk eins og við sem erum eins og annað fólk? Það erum bara við. Hinn erum líka við. Við leitum að lífsfyllingu og lífshamingju, við leitum að vellíðan, að öryggi, að réttlæti, að friði, að gleði og heilbrigði, að skemmtun, að vináttu, að félagsskap og að ást. Við vitum að þetta allt til staðar í kirkjunni. Eða vitum við ekki. Eða þetta einmitt ekki til staðar í kirkjunni á samkominni henni. Við vitum hvað við höfum, við vitum hvað skilaboð Jesús Kristur hefur sjálfur gefið okkur það sem við eigum að miðla til þeirra sem til okkar koma og til þeirra sem hugsanlega hafa áhuga en koma samt ekki. Orðið mælt fram af munni þess sem til kallaður, en munnurinn aðeins eitt tæki og eitt hluti persónu. Kalla þú, segir Jesaja, ekki kalla þú rödd eða munnur, heldur þú sem hefur rödd og munn þess að kalla. Hvers þörfnumst við? Að heyra samhljóm í því sem borið fram fyrir Guð á bænastundum safnaðarins og minna eigin hugsana þurfa og langa. Aðeins Guð getur gefið þennan samhljóm. Aðeins hann getur uppfyllt bænir. Byrjum. Það er aldrei neitt sem við gerum megna að breyta því sem þarf, en Guð gerir það. Guð sem við treystum og trúum á og byrjum til. Hann sem heyrir. Og sískin fyrir tveim öldum eða svo kom frá stetta raddir og kenningar það að skynsemin væri æðst dygða. Guð væri sá sem skapaði heiminn en hefði engin frekari afskipti af sköpuninni en að vegna þess væri skynsamlegt að trúa á tilvist Guðs. Raun veruleikin væri veruleiki og annað væri ekki til. Þessi hugmyndafræði birtist með sterkum hætti einnig innan kirkna og safnaða og meira segi myndlistin í kirkjunum þar sem að eina gilda spurningin var þetta góð mynd af Jesú. Tilbeislan að stíga inn í hinn hulda veruleika trúarinnar. Vék fyrir skynsemi. Og þegar presturinn bað við altarið í kirkjunni kom spurningin Akkur tala með vegginn. Hálf hringur altaristráðana var hálf hringur sem endaði við vegginn, en ekki helmingur þess þings sem annars hulinn í hinum hulda við himneska við heimi. Við enn að glíma við hugmyndir þessu tagi. Og meðan svo þá erum við í vandræðum með að tala tilbeiðslu og tilbeiðslu form við önnur en þau sem sjálf hafa þorað að stíga yfir þröskuldin milli hins sýnilega og ósýnilega.
Merking og hlutverk messunar í bænalífi og tilbeiðslu safnaðarins felst einfaldlega í því að þar mætum við Jesú sjálf. Við hlýðum kalli hans og tökum á móti honum í sinni þreföldu nálægð í orðinu, í sakramentinu og í söfnuðu þeirra sem hann hefur helgað sér í heilagri skírn. En þar fyrir utan, í þeirri nálægð trúarinnar og tilbeiðslunar sem hann veitir með sínum hætti hverjum þeim sem til hans leitar utan við, ofar og umhverfis sína skilgreindu þreföldu nálægð. Í þessari nálægð nýtir drottinn Jesús sér margvísleg tæki og leiðir sem engin leiðir skilgreina til fulls. Þessi nálægð einfaldlega leyndardómur trúarinnar og leyndardómur tilbeiðslunar. Og það aðeins ein örugg leið til að fara á mis við þann leyndardóm. Nefnilega sinna ekki um hann. Því að iðkun tilbeiðslunar og bænalífsins líkur upp leyndardómum trúarinnar rétt eins og hinn forna myndlist kristninnar í senn gluggi til að horfa inn til hins himneska og gluggi himinsins til að horfa til okkar. Og þó að við höfum engan íkon, þá hefur tilbeiðslan sjálf þetta sama engan. Takk fyrir.